Santir Bazar bwkhaksteni Salka Kwlak ADC village o rega khlaimani rang manya wngwi kami habanok tala wari laikha amchaini lukurok. Patimung saimankha thanai talbrwi talba swkang salchibani bagwi regani samung khlai rimani, phiyaba tabukbo rega khlaimani rang manyakho tong kosong tongnai lukurok. Aboni bagwino tini phungni simino amchaini lukurok kuthum laiwi Salka Kwlak kami habanok tala wari laikha. Yagulo patimungni koktwmani naimwthang tei Jolaibari block ni BDO thangwi kok rima bai tala warimani surok laikha. Ponchayat no tala rwha? Regani rang manjani bagwi. No bwswk din ni regani rang manja? 15 din. 15 din. Bwswk maso kaha? 5 mas. Tabuk je BDO saheb phai nono tama protishruti rwi tha? 20 tarik rang bai rwnai sao bo. 20 tarik jora 1500. Rang manani bagwi bo borok rwi khenjak chwng 20 tarik o. Chwngno rang bai rwnai. Manja halai chwng aro bo, oi ba 21 tarik chwng aro bo khanai. 21 tarik abo tala rwnai? Aro tala rwnai chwng. Acha, nok borok rwi khibi khijak, rwi khitang khijak BDO. Acha, nok tabo tala khuloi rwha? Tala khuloi rwha chwng. Acha, thik ase. Okay, hambai.